verdadi, é verdadi, N kre txoma nhos tudu ki sta na Kabu Verdi, mas prinsipalmenti ki sta na Praia, pa N tene nobidadi pa nhos. Sima nhos sabe, Tikai staba di féria, Tikai dja labanta féria. N sta labanta-l na primeru dia di anu 2025 pa ben aprizenta nhos au vivu kel pesa di tiatru Boita i Raboita des Mundu li na Praia na Parki 5 di Julhu dia 1 di janeru pa 5 ora tardi pa no pasa bon mumentus djuntus ku nhas amigus. Korpu senpri sta rixu, Sandro, sima nhos sabi N staba di féria pamodi nu staba N staba kandidatu a vereador pa Santa Catarina. Infilismenti nu ka ganha, mas é ka so vitória na urna, mas tanbe nu ganha txeu kuza, ganha txeu speriensia. N persebe na terenu ma pesoas gosta txeu di Tikai, undi ki N bai N ruspetadu, N atendedu dretu. Kel é muitu inpurtanti. N kria aprovetaba pa agradese tudu pesoas ki apoianu duranti nos kanpanha. Tudu lugar ki nu bai, N ta xinti ma di faktu pesoas ten ruspetu. N kria parabenizaba tudu Kabu Verdi en jeral. Primeru bes na stória di Kabu Verdi ki nu ten un ileison, un kanpanha muitu pasifiku. Isu é muitu bon, signifika ma nos povu ta kumesa ta midjora kel konportamentu di ataka pesoas pesoalmenti, seja verbal, fizikamenti. Isu foi muitu bon. Tanbe si kalhar é kel múzika ki N kanta. Anos na mundu nu ka nada, ka nu maltrata kunpanheru, anos nu ben pa nu bai. Purki purki senpri si N ta fla dipos di ileison nu ten ki ta mes kunpanheru pa nu trabadja, pa nu kolabora, pa nu djuda nos tera. Mas akabou-se a kanpanha, agora é mumentu di trabadju. Ka sime? Di trabadju, di diverson, kada algen na se aria pa nu kontinua ta da nos Kabu Verdi pa dizenvolve kada bes mas. Enton é isu, o Tikai sta di volta. 100% e preparado com muita amizade, com muito, como, como sempre, com muito respeito para tudo alguém. Então, por isso que eu ali para convidar nós, dia 1 de janeiro, para para 5 horas da tarde, ali na Parque 5 de Julho, atuação ao vivo, como eu não costuma fazer, ba, Kel apresentason ali un bes na mes di junhu, mas N sabe ma nen tudu algen di Praia ka odja-l. N fla, si kalhar dia 1 di janeru un dia mutu inpurtanti ki familia ta kre sai di tardi ku ses fidjus pa ba pasia, nton N sta nu sta ben aprizenta es pesa li dia 1 di janeru pa 5 ora di tardi na Parki 5 di Julhu. Gentis di Praia, sima eu, nhos sabe, nos nu ka ten konbersa. Nhos e, N sabe ma gentis di Praia gosta txeu di mi i di grupu Tiatru Tikai. Nu torna faze pusível di intxi kel arena la. Si nu intxi-l, si nu torna intxi kel arena la, N ta faze tiatru envês di da sô sô envês di da envês di N da Pinpin so xutu N ta da mortal N ta salta N ta bai kai la txadinha Nton Nton nu ta kuza Carlos Tavares Lenbra nos tenpu ki N ta kasaba kabesa Nha grandi amigu di São Domingos Nton nhos intende pesual Nton é pa keli ki N faze es video kurtinhu li Pa nu sta dia 1 di janeru na parki 5 di julhu pa 5 ora tardi Nhos bai sedu pamodi nhos sabe sta noti gosi mas sedu mas sedu ki nu ta dispasa o ki ta da seti i meia tudu algen na se kaza teatru é un ora i meia ne nton nhos sta la bilheti é ton baratinhu ki tudu mundu ta podi bai mas kes pesoas ki ka podi bai ka dexa di ka bai pamodi ka ten di bilheti ha nu sta poi bilheti so 200 skudus ne mas kes pesoas ki Ka pode paga, ta odja simé, moda difisientis, idozus, tanbe familias ki ka tene dinheru, ka meste preokupa, ta bai na porta, ta fla, ta mostra, pa ser sériu tanbe, ta entra ta odja nos filmi, nos pesa au vivu ku tudu atoris, é ka projeson nau, é mesmu atuason au vivu. Nton é isu ki N kria fla nhos, mutu obrigadu pa nhos tenpu. Nu ta kontinua ta fala duranti es dias li, má N ta spera ma pelu menu pa nu torna intxi Parki 5 di Julhu dia 1 di Janeru pa 5 ora di tardi ku pesa di tiatru Boita i Raboita des Mundu. I dipos, tudu si tudu kore dretu, na mes di Marsu. Nu debe sta tanbe na Ilha do Maio ki nu ka bai inda, tanbe na Ilha da Boa Vista, N aviza, N flaba es ma na mes di marsu nu ta sta na na Boa Vista i Ilha do Fogo ki sta privistu na mes di marsu ki é mes di teatru. Mas nes mumentu uniku show ki ta ba ser é dia 1 di janeru na Parki 5 di Julhu. Nton pur isu N ta konta ku nhos. Carlos Abu é más riku ki ki banku. Nhu paga. Nhu manda uns X bilheti pa minis la pa bai odja. Mexe tanbe. Nton nhos tudu ki sta oian un grandi abrasu, boas festas. N ta spera ma nhos pasa Natal dretu, ma ki nu sta falta poku tenpu pa nu fitxa 2024, pa ser ki 2025 ser un anu di muita pas. Kuza ki mas nu meste na Kabu Verdi e na mundu interu é pas. Rispeta kunpanheru, ka nu briga kunpanheru, nu kada un da se kontributu pa ben di nos tera. Pur isu é keli ki nu meste na 2025 pa Kabu Verdi kontinua ser kada bes mas di un mas un país di pas. Ka simé? Keli é ki nha objetivu, keli é ki nha ki nha speransa pa 2025. Dja N oja algen kre da un abrasu pa Casimiro, nha omi di briu, omi la di Boston. Ten rádiu di nos ku nos na Merka, ki omi di briu! Ah, Casimiro, un omi spetakular. Amélia Semedo, Carlos Miranda, Anabela Landim, muito obrigado. Amélia, leva bus fidjus, tudu pessoas leva ses fidjus, pamodi é un teatru mutu importanti pa pais leba ses fidju pa nu duranti feil be sta oia, dja bo oia nha fidju, é si ki ka ta fazedu, kel-li ka ser sima di bruku ki ta da algen grandi tapona, algen grandi debe ruspetadu, algen grandi ka ta fazedu kel-li, kel-la. Ó ki dipôs óras ki kel párti undi ki mini ki Sofia ta diskuti ku se mai na mei di rua, na kel mumentu nhos ta mostra nhos fidju, nhos fla si, Dja bo odja, kel-la ka ta fazedu, mai ku pai ta ruspetadu, inda pior diskuti ku mai ku pai, inda pior na mei di rua. Nton tudu kes la, nha tiatru ta ta nhos leba nhos fidju pa na pasa bon mumentu. Gleice Veiga, nha sobrinha, nha manager di United States, di United States. Un grandi abrasu pa Merka, un grandi abrasu pa Purtugal, un grandi abrasu pa Holanda, Suísa, Luxemburgo, Angola, Senegal, pa tudu kau ki ten kabuverdianus. N ten muitu sodadi di nhos. N sta ku muita forsa, ku muita alegria. N ten vontadi di subi palku. Nhos nu bai nu pasa sabi. Ta sibe? Era isu ki N kria fla nhos. Kontinuason di boa tardi. Nu ta kontinua senpri en alerta. Tudu kes pesoas ki ka pode bai, nhos pode kunpra bilheti tanbe. Nu ta seta na mesma. Mesmu mesmu ki nhos ka pode bai, nhos ta kunpra bilheti dipos nu ta nu ta seta na mesma. Carlos Miranda, un grandi abrasu. Nton é isu, nu ta konta ku nhos. Ah, abo francês tudo, je m'en fous, je parle français, tu ne comprends pas, monsieur. Bonsoir pour la France, c'est là Paris, c'est là Nice, c'est là um, Lyon, c'est là, c'est là tous les, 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 les zones de France. J'adore France, je suis, mon, je, je suis très content pour votre vivre ici, mais nous allons continuer à travailler pour un jour, je, je vais à présenter mon, mon théâtre en France. Mais j'ai fait tout qu'il a à mon alcance qu'il va à, à France. Merci, ça va bien? Je parle tout langue, tudo língua je parle. Agora, horas que eu falo com alguém que se ka entende, sem problema. Ok. Ah, aprovado. A mim é bom para bom. Ok, meninos, muito obrigado para que live que fica longo. Quem esquece, mas teatro dia 1 de janeiro para 5 horas da tarde na Parque 5 de Julho, na cidade da Praia. Um grande abraço. Ah, também queria aproveitar também para falar uma dia 29 não está naquele um, grande evento de stand-up comedy que todo ano Henrique Elinho está fazendo. La na la na Ala di bruku entra Nhos fala ku di bruku Nhos manda kalker un ki sta na live 25 algen ki sta na live Nhos manda un un korason un abrasu pa di bruku ki aparse li sin Di bruku Araújo la Nhos manda el un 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 korason el ta fika kontenti pamodi el é ator di 2024 el é ator do anu El tevi grandi papel Aha Sin kre fla ma dia 29 N ta sta tanbe na. na kel stand up comedy ali na na auditório nacional pa 8 hora di noti nhos bai odja nu ta konta parti nos é 11 humoristas ki sta bai por isso nhos bai dia 29 pa 8 hora di noti na auditório nacional N ta sta la N tene txeu novidadi pa N ba da nhos kuzas di ri dia 29 ok N ta konta ku nhos nhos konta ku mi dia 29 ku dia 1 nu ta sta djuntu pa nu kontinua ta poi nos kultura riba la Stamos juntos txau txau.